Sia tiko marmut? Yes, Tika Salawu. Bak pasan kabake Mak Kimis, bak pasan kabake tukang saluang. Tolong raunan saluang tu agak sabelok, ka lidah bana Danau Singkarak. Lanjut. Dari pangicen langsung dipapanjang. Saketek pasan dari pangicen. Lai ado nan jando di siko? Kalau ado, bialah awak mambaok pulang. Bialah ka ampek-ampek nyo jando, awak baok pulang. Lanjut. Sabanta dulu. Pasan dari Mak Kimis, sasudah nan iko naiak, takam dek, tikam dek cucu atuk nan di tangah agak sanabu. Sabalun ditikam, lah mamana dahulu tagak kartu kutiak, ndak cimel lai. Jikok nan barado, bangicil tanyokan, kami barampek lai berai pulo. Cimel, tikam sanabu. Sabanta dulu dari pangicen. Dari pangicen, tolong balian kaset dia boli lagi. Sampai tu. Kandak Mak Kimis lah dibangari, baganti kami Bande Mayang. Erang bangusok awak dek ayam, diagiah padi tiok ari, nasi babungkuih diusainyo. Iyolah, sabana satiok kalian awak dek ayam ini, diagiah padi rogok, nasi babungkuih nan dicari. Kini putra sajo bengkok balai baliang, saketek dibari bacacah, banyak dibari baumpuak. Diagiah pulo kandak cari alang babega basato rombongan, paguno dari jaro gandang, bakandak lagu Titip Cinta. Di lagu nan iko tikam dek Ijun dahulu, sampai bana ka gunjainyo, nan tukang saluang, sato lo lai. Titip Misnai. Marmut aja. Marmut, marmut aja. Marmut. Marmut. Marmut namo. Habis dah. Titip lah, Dik Mut. Kutitipkan kepadamu, dia yang paling kusayang. Dia yang paling kusayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku telah melepaskan dia, walau harus menderita. Karena cinta tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Tinggi nah. Ulang baliak dari Tanjuang Parulak, bapasan. Ulang baliak di nan badendang sabanta ko, masuak aia talingo kami, ulang baliak. Barikan dari jalur ganda, alang babega jo mapatuku. Sadang mancaliak awak lai pasan dari Pak Guru, tingkah pulo dek urang talawi ko agak sadabu, sabab kan alai dak sikit-sikit desak nan naiak urang talawi sadabu. Lanjut. Ela dong. Ela. Oi dek Pak Guru, bialah denai barendang juo. Jo Putra Marapi mandapek awak nan ragu, surang nan indak, ondeh bang banan lamo. Saujuang rambuik, saujuang kuku, jangan pernah. Dari Putra Marapi kasato rombongan, dipapanjang lagu nan iko, sabana rancak ukuaknyo ibu dosen kini. Kita sanang dulu. Saujuang rambuik, saujuang kuku, jangan pernah tasakiti dirinyo. Cintai dia, sayangi dia, tatapi janganlah kau sia-siakan dirinya. Biarlah ia indah, ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Pasan dari panguso, sasudah nan iko naiak, tikam dek nan babaju lipis, baa pulo bunyi kukuaknyo. Lanjut. Biar disampaikan dulu ondeh Bang Musroi, caro iko mancari anu.